moment fondamental et fondateur parce que pour nous, donc, cette journée est essentielle. Elle marque la fin de cet hiver qui nous a séparés, de cette neige qui crée une barrière. Et aujourd'hui, donc, on peut de nouveau se voir les yeux dans les yeux, se toucher, et c'est fondamental. De part et d'autre, donc, de la frontière, de part et d'autre, sur les deux versants de ce col, ce sont les mêmes noms de famille. C'est une grande famille qui se retrouve, et ça, c'est fondamental. Et quand je parle d'une grande famille sur deux versants, une grande famille de part et d'autre d'une frontière, c'est quelque chose qui a une importance considérable dans ces temps de troubles, dans ces temps où la montée des nationalismes et des populismes crée le terreau de multiples problèmes, parfois qui vont jusqu'au drame. Des projets très importants pour la ville de la Tuile et de Sées. Alors, effectivement, il y a toujours nombre de projets, ne serait-ce que pour valoriser donc, cet espace qui nous appartient à tous, ce col du Petit Saint-Bernard, mais aussi donc, au plan économique, un certain nombre de projets qui se mettent, on va dire, sur les rails, qui ne sont pas encore concrétisés, mais comme par exemple un ascenseur de vallée entre Sées et La Rosière, qui permettrait donc un transport, on va dire, doux des touristes et voyageurs et utilisateurs de ces espaces. Voilà donc par exemple ce qui émerge actuellement dans nos projets. Voilà. Matteo Ferrari, sindaco di La Tuile, un momento molto importante per il piccolo San Bernardo oggi per l'apertura del colle. Sì, è un momento sempre toccante per le nostre due comunità, quella di La Tuile e quella di Sées, che si rincontrano dopo la pausa invernale per salutarsi ed è sempre di buon auspicio per la stagione a venire. Progetti in comune col comune di Sées, si è tanto sentito parlare in quest'ultimo momento di nuovo di un possibile collegamento viario anche per l'inverno. Sì, diciamo quello è più un discorso a lungo termine che però coinvolge più le istituzioni di alto rango come Regione e Stato piuttosto che noi piccole comunità. Noi siamo aperti a valutare tutte le progettazioni che ci verranno presentate, perché comunque il raccordo con la Francia è un buon punto di rincontro sia per noi che per i cugini francesi. Tra 2 anni comunque 2 soggerie nuove sul versante francese. Sì, i lavori sono già iniziati, mi diceva giusto adesso il sindaco di Montvalaisan, e pertanto il comprensorio si amplierà con 5 nuove piste. Siamo molto contenti di questo investimento anche dalla parte dei colleghi francesi, e ampliare il nostro comprensorio, arrivare fino a 2800 metri sicuramente è una buona iniziativa per il futuro della nostra stazione. E dalla parte sul versante italiano ci può anticipare qualcosa? Sul versante italiano so che ci sono alcuni progetti in essere, bisogna però vedere il socio di maggioranza delle funivie cosa deciderà di fare.